أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Nasaba asanna puang Allah Ta'ala, puang meraja akamase, namaseina pamaseyi. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. Tang angkai maro, wawang kapere pole ritau punai kita, nania musriking lengkai lesangiwi agamana, pura nangkai gangka napole namani menang ro keterangan manasa-nasae. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة. Ya naritu suro pole ripuang Allah Ta'ala, ya naritu Muhammad tuntu ngengengi menang ro sura lampa mapacing, ya naritu akorang. فيها كتب قيمة. Na ang kaiwiri lalang naritu hukum-hukum apatung bicarang mangke malampu. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. Nade nasara-sarang wawang riwarenge kita sangadina rimonri napolein mani menang ro keterangan manesa iya mani nasara-sarang tujuh-tujunna tepa eri nabita Muhammad engka mani pole. ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. Rigau engkana di areha riparentay yang imanang ro rilalang kita na taura dan nia Injil sangadina sumpai puang Allah Ta'ala. Rigau engkana pamasa ngiyangi agamai napunai puang Allah Ta'ala, ripu engkana tenriwi teteriwi agama malampue menia patatongangi sampajange nania makbiriangi sakae nayanna require agama malampue. الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. Majepu wawang kapire pole ritau pun naiye kita nenia musrikingenge koi rilalangna ranaka jahannam. Rigau engkana marada rilalan naritu iya na menang ro situngat-tungan na tau masar roja rit pancaji. الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. Majepu wawang matapa napada pugau
amalak madeceng iya na menang ro situnget-tungan na tahu masaro deceng tahu ripancaji جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. Naiya pamalak na menang ro risesena puang na menang ro suruga arak dakeng ia malari pole riawana ritu salo mak dupa rupang rigau angkana marakda rilan ritu manan nungang riporioi ripuang Allah Ta'ala menang ro enrenge padamu purio menang to ripuang Allah Ta'ala iya na requairo na punawi ritau metawengi ripuang na ritu